Czy winda może być jakimś takim, powiedzmy sobie, e, miejscem albo portalem do innych wymiarów? No, ja dzisiaj chciałem opowiedzieć o takim dosyć makabrycznym przypadku Elise Lam i pozostawić Was z tym. Ciekaw jestem Waszych komentarzy, ciekaw jestem, co na ten temat sądzicie. Śmierć Elise Lam w 2013 roku stanowił jeden z najbardziej takich zagadkowych i niepokojących przypadków w dziedzinie zjawisk paranormalnych, z którymi w ogóle mieliśmy do czynienia w ostatnich latach. No i tajemnicze nagranie z kamery monitoringu, które przedstawiało Lam w windzie hotelu Cecil, i jej nietypowe zachowanie i w ogóle zaskakujące okoliczności jej śmierci przyczyniły się do powstania wielu teorii i wielu spekulacji. Jednym z najbardziej takich niepokojących i niezwykłych przypadków, które zdają się potwierdzać to istnienie zjawisk paranormalnych, no jest właśnie jej śmierć, bo zaskakujące okoliczności tego przypadku spowodowały, że wielu ludzi zaczęło podejrzewać, że windy mogą działać jako takie portale przenoszące do innych wymiarów. Dlaczego? No, zniknięcie Elise Lam stanowi jedną z najbardziej takich niepokojących tajemnic, które miały miejsce w ostatnich dekadach. To była 21-letnia studentka, która pochodziła z Kanady, no i zaginęła, bym powiedział, może nie zginęła, zaginęła w takich tajemniczych okolicznościach podczas pobytu w znanym, w ogóle z niechlubnej historii hotelu Cecil. Ten hotel Cecil znajduje się w Los Angeles. No i ta młoda kobieta była widziana po raz ostatni 31 stycznia 2013 roku. No i niespełna 3 godziny później, czyli 19 lutego, jej ciało znaleziono w zbiorniku na wodę na dachu hotelu, a te niezwykłe okoliczności jej zaginięcia i śmierci poruszyły opinię publiczną praktycznie na całym świecie, więc to odkrycie ciała Elise Lam nastąpiło po serii skarg na gości hotelu, którzy zgłaszali w ogóle nietypowy smak i nietypowy kolor wody. No niewątpliwie najbardziej taki zatrważający element tej całej historii to jest nagranie z kamer monitoringu, które ukazuje to Elise Lam w ostatnich chwilach przed jej zniknięciem, bo wydobyte z głębin korytarza hotelu Cecil nagranie prezentowało Lam wewnątrz windy w chwilach pełnych niepokoju i strachu. Na tym filmie widać w ogóle, jak ktoś pogrzebie w internecie, może znajdzie, nie? Zachęcam, żeby szperać. No i tam na tym filmie widać, że ta Lam prowadzi taką zaciętą, wydawałoby się, dyskusję z jakąś niewidoczną osobą, że jej gesty są chaotyczne, jej ruchy są pełne sprzeczności, że raz wydaje się pragnąć opuścić windę, by za chwilę uciekać z powrotem do jej wnętrza, jakby przed jakimś, nie wiem, nieznanym zagrożeniem. W ogóle jej mimika twarzy jest też taka dosyć ciekawa, bo ona oscyluje między wyraźnym przerażeniem a głębokim zaniepokojeniem, a tymi momentami ona zdaje się szukać schronienia w jednym z rogów windy. No dodatkowo winda również prezentuje takie nietypowe zachowanie, bo drzwi pozostają otwarte przez taki dosyć wydłużony okres czasu, a mimo tego, że Lam wyraźnie desperacko wciska różne przyciski. Czy ta winda, którą podróżowała Eliza tamtej feralnej nocy, mogła faktycznie zadziałać jako jakiś portal do innej rzeczywistości, czy stanowiła bramę do innego wymiaru, gdzie Eliza spotkała coś, co doprowadziło ją do śmierci? Nie wiem, ja zachęcam, żeby sobie pogrzebać, poszukać, nawet na YouTubie, jak wpiszecie Elisa Lam wideo, to na pewno znajdziecie, możecie sobie zobaczyć. Zachęcam, żeby zerknąć i samemu wydać opinię i wsadzić w komentarzu u mnie. Sam jestem ciekaw waszych waszych wniosków. Więc to tajemnicze zachowanie windy w tym połączeniu z tym nietypowym zachowaniem Lam w ogóle nasila taki niepokój i rodzi takie pytanie o możliwość oddziaływania na nią jakichś, nie wiem, zewnętrznych, niewidzialnych sił. Czy jest to w ogóle możliwe, że ta dziewczyna była świadkiem jakichś zjawisk paranormalnych, które później wpłynęły na jej zniknięcie? Czy ta winda, którą wybrała, była faktycznie portalem do innego wymiaru? Co w ogóle też zresztą tłumaczyłoby dosyć dziwną konsekwencję i gesty w kierunku tej jakiejś niewidocznej osoby. Myślę, że te pytania w ogóle pozostają bez odpowiedzi. Troszeczkę podsycają spekulacje i te teorie na temat tego całego przerażającego przypadku, bo w ogóle ten przypadek Elise Lam dał taki początek licznym teoriom i spekulacjom, które
dotykały wielu obszarów niewytłumaczalnych i nadprzyrodzonych. No, wśród różnorodnych hipotez można by stwierdzić też albo zasugerować, że w ogóle, że winda, którą ta młoda kobieta się przemieszczała między tymi różnymi kondygnacjami hotelu, mogła faktycznie zadziałać jako jakiś portal do innej rzeczywistości. No, ale czy tak jest? Czy winda przynosi do innych światów? Istnieje w ogóle pewna taka popularna legenda miejska, która mówi, że windy przenoszą do innych wymiarów. To są takie te tajemnicze sekwencje. Według wielu mają w ogóle moc otwarcia jakiegoś innego wymiaru, innego portalu, innego odmiennego poziomu świadomości. Niektórzy w ogóle spekulują też, że Eliza Lam mogła przypadkowo odkryć jedną z tych sekwencji, co miało z kolei tragiczny skutek dla niej. W ogóle, jeśli sobie poszukamy legendy, miejskie legendy, na przykład w Japonii czy w innych krajach, miejskie legendy dotyczące wind, to tam zobaczymy, że windy są często przedmiotem jakichś paranormalnych teorii. No i są to takie jakby miejsca tranzytowe, które prowadzą do nieświadomych, jakichś niezbadanych zakątków wszechświata, do spotkań z innymi bytami pozaziemskimi albo z duchami. Są takie, bym powiedział, eksperymenty rzeczywistości, które były robione w legendach miejskich albo opisywane w legendach miejskich i są związane z windami. One potęgują fascynację, no i pozostawiają wielką, wielką, bym powiedział, tajemnicę. W ogóle próby wyjaśnienia śmierci Elizy Lam nadal po dziś dzień praktycznie budzą kontrowersje, rodzą nowe pytania, czy ta winda w tym hotelu Cecil była rzeczywiście tym portalem do innego wymiaru. W ogóle przeprowadzono śledztwo i to śledztwo w sprawie śmierci Elizy Lam nie dało praktycznie doznacznych wyników. Powstał nawet oficjalny raport, że przyczyną śmierci było utonięcie, z taką dodatkową uwagą, że faktem jest, że stan psychiczny Elizy mógł przyczynić się do tego zdarzenia. Ten przypadek był na pewno makabryczny, nadal budzi zdumienie, pobudza wyobraźnię wielu ludzi. I powiem tak, na dodatek, że winda, podobnie jak w przypadku tej historii Elizy Lam, pojawiła się też w interpretacjach snów jako taki symbol przemian, symbol przejścia między różnymi etapami życia. Jeżeli wam się przyśni winda, to pamiętajcie, że to o to chodzi. O ten symbol przemian i przejścia między różnymi etapami życia, tak? Według sennika winda może też wskazywać na jakąś taką wewnętrzną podróż, na jakieś przełomowe zmiany albo na odkrywanie nowych wymiarów własnej osobowości, jeżeli ta winda będzie jeszcze dodatkowo w ruchu, to jest mowa o sukcesie, o aspiracjach, natomiast kiedy ta winda zjeżdża w dół we śnie, no to bywa to utożsamiane z jakąś introspekcją czy różnymi chwilowymi trudnościami. Motyw windy w ogóle jest takim uniwersalnym symbolem, zarówno w rzeczywistości, jak i w świecie snów, i te granice są, bym powiedział, bardzo płynne między tymi wymiarami. Dlatego też ciekaw jestem waszych opinii. Zachęcam, żeby zajrzeć do tego właśnie tematu, albo żeby wpisać na YouTubie Eliza Lam Video. No i wówczas ciekaw jestem waszych komentarzy. Wsadźcie komentarze u mnie i pod filmem. Za wszelkie komentarze, za wszelkie lajki jestem jak najbardziej wdzięczny. Serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.